Tikilluaritsi. Ullumikkut piffissamilu kingullermi immiussiniarnikut ajornartorsiortaanikut iluarsigunariarmata. Maannakkut pigisavit kryptonngorlugit naligiit piffissami tulliuttumi 20-riaatinngorsinnaanissaat allaalluunniimmi 100-riaatinngorsinnaanissaanut immiussinissamut tikilluarit. Immiussineq una minutsit 15 missarpiaani ingerlajumaarpoq. Taamaattumillu pissarsiassatit ukuujumaarput ulluni tulliuttuni Ultima aqqutigalugu aningaasat pissarsiarisinnaasatit piffissaq tulliuttoq. Pingaartumik 2024, 2025 ingerlanerani aningaasaatit amerlanerujussuanngorlugit utertissinnaanerissaanut periarfissaq iserfigisussaassavarput. Oqaluttuarisaanermut kingumut qivialaartussaavugut. Oqaluttuarisaanerummi takutereerpaa 2012-imi bull marketsimik taaneqartartoq siulleq takkuteqqaarmat. Taamanikkut aallartiaarnikut kryptop silarsuaanut pulallutik ingerlaleriarnikut Bitcoin atorlugu aningaasarpassuarnik iluanaarnikuupput. Bitcoiniinnaanngitsoq allarpassuimmi aamma aningaasat kryptop silarsuaanit atorlugit periarfissaq una atorneqarsinnaakuttorpoq. 2016-imi taamatut bull market takkuteqqimmat, bull market tassaaginnarsuuvoq tamarmik nalittoriataarfiat. Nalittoriataarnerlu piffissami tulliuttumi ilimagineqarnikuugaluarpoq immaqa kingusinnerusukkut takkuteqqinnavianngilaq. Kisianni Bitcoin halvingip ingerlasarnerani, 12-imi halvingi siulleq pinikuuvoq, tassa marketsimut takkuttartut, siammaqqinneqartartut atuisunut tamanut pisiassanngorlugit affaannanngorfiat. Affaannanngorfiup tullia 16-imiinnikuuvoq, 20-mi taamaattoqarnikuuvoq, 24-milu aamma taamaattoqaqqittussaavoq. Taamaattumik oqaluttuarisaanermi pingasoriarluni taamatut pisoqareersimanera aallaavigalugu piffissaq tulliuttoq bull marketsi siornatigut takuneqarsimasuminngaanniit arlaleriaammik annertunerullutik takkuttussaanera naatsorsuutigineqartarpoq. Maannakkullu bull market taanna sioqqullugu Ultimap nammineerluni bull marketsia takkuttussaq aallartilereersormi illit peqataaffigissallugu maannakkut aalajangiiffigisussaavat. Taamaalillutit bull market nammineerluni kryptop bull marketsia takkutinnginnerani, suut tamarmik nalittornerpaaffia takkutinnginnerani, Ultima aqqutigalugu pigisatit quleriaatinngorsinnaavatit, Ultima aqqutigalugu. Bull marketsilu nammineerluni takkuteriarpat ukioq 2024 imaluunniit 25 ingerlanerani immaqaluunniit 26 takussavarput. Uagut nunarsuatsinni kryptomi ingerlatsisuusugut taanna nammineerluta bull market takkukkiartornissaa aaqqissiuttussaavarput. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq pigisatit assigiinngitsut kryptot Ultimaappata, Bitcoiniuppata, Ethereumiuppata, allaappataluunniit soqutigisatit aallaavigalugit illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi aningaasaatigut amerlisarsinnaanerat ajornanngitsuararsuarmik ingerlanneqarsinnaavoq. Taamaattumillu peqaleraanni krypto portfoliomik taasartagarput assigiinngitsunik pigisaqarneq piffissami tulliuttumi uninngatitserusaarsinnaaneq ukiup ataatsip iluani pigisanik annertoorujussuarmik amerlisaanermik kinguneqartussaavoq. Taamaalillutillu maannakkut periarfissarisat atorlugu uagut nammineerluta Ultimami qanimut suleqatigisagut pikkorilluinnaqqissaartut misilittagartuut piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik aamma illit pissarsiffigisinnaasannik peqataaffigisinnaasat maannakkut periarfissaq ilinnut tunniunneqartoq atussanerlugu atussannginnerluguluunniit aalajangiiffigisussaavat. Krypto bull market ingerlanermini piffissami tulliuttumi oqaluttuarisaanermut takoriikkagut, neriusaamik taaneqartartoq nalikinnerpaaffianinngaanniit nalilerpaaffiata tungaanut piffiit taakkua ukiuni kingullerni 12-iminngaanniit, 16-iminngaanniit, 20-minngaanniillu 24-milu takkuttussaq naatsorsuutigineqarpoq suli annertunerujussuanngorluni takkukkumaartoq. Tassuunalu, taassumalu tungaanut piareersarnissannut aqqutissat maannakkut aaqqissuussinnaasoq tassaavoq Ultima aqqutigalugu piffissami tulliuttumi aningaasanik ullut tamarluinnaasa pissarsisinnaanerit ammaassinnaagakku. Aningaasanillu ullut tamaasa pissarsisinnaanerit ammaatissagukku ajornanngitsuararsuarmik aallartissinnaavutit. Kalaallit amerliartortugut peqatigitsigut, peqatiseraatsigit taannalu soqutiginartikkukku pissanganartillugulu piffissami tulliuttumi qanimut suleqatigisinnaanissat qilanaarisupilussuuarput. Taamaattumik ulluni tulliuttuni, piffissamilu tulliuttumi, sapaatip akunneri tulliuttut, qaammatit tulliuttut, ukiorlu tulliuttoq illit nammineerlutit naammagittarsinnaanerit piffissami tassami sakkussaavoq pingaarnerpaaq. Utaqqisinnaassuseqarneq, noqissinnaassuseqarneq, piffissamilu kingullermi ukiut kingumut qiviaraanni kryptop silarsuaani iluanaaruteqartartut inuit aallartittut akornanni 5 procentiinnaat taakkuupput iluanaaruteqarlutik ingerlasartuusut. 95 procentillu sinneruttut taakkuupput piffissami kingullermi annaasaqarlutik ingerlasuusimasut. Taakkununngalu ilanngutissanngikkukku piffissami tulliuttumi peqatiseraatsigit piffissaq tulliuttoq ilikkagassat tassaaginnarpoq naammagittarsinnaassutsit noqissinnaassutsillugit. Taakkuummatami piffissami tulliuttumi ilikkagassat pingaarnerpaat. Taakkulu ilikkariartulerukkit kryptoni iluanaaruteqartartuni inuit 5 procent akornanni ilanngukkiartornissaq qulakkeerumaarparput. Iliuuserisartakkagut tassaapput misigissutsit aallaavigalugit iliuuseqariasaartarnerput. Misigissutsit imaassinnaasarput piffissami kingullermi akeqarfasissumik piseriarlunga annaasassakka kiliniassammata tuniniaalluta aallartittarpugut. Taannalu killormut saatsinniagassaavoq kryptop silarsuaa nikerartuummat. Nikerartuunneralu peqquteqarpoq assigiinngitsorpassuarnik. Uagut atuisuusugut, marketsimik taasartagarput aqutarivarput. Marketsimillu aqutsisut pingaarnerpaat tassaapput nalikinnerpaaffiani pisiortortuusut, nalittunerpaaffiani tuniniaasartuusut. Taakkulu periusiat atorlugu aallartikkaanni kryptop silarsuani ajornaquteqanngitsumik piffissami tulliuttumi annertuumik ingerlaartoqarsinnaavoq. Taannartaalu soqutiginartikkukku maannakkorpiaq suleqatiseraatsigit Ultima aqqutigalugu piffissami tulliuttumi ajornaquteqanngitsumik ullut tamarluinnaasa aningaasanik pissarsisinnaanerit ammarmat. Ullut taakkua piffissaq tulliuttoq oktoberip aallaqqaataaninngaanniit, oktoberip aallaqqaataani ikisiguit dedicated liquidity poolimik taasartakkatsinnut, tassanngaanniit ullut tamaasa oktoberip aappaaninngaanniit pissarsisarnerit aallartittussaavoq. Taamaalillutillu ukiumut tulliuttumut piareersarnerit aallartereersinnaavoq. Aningaasaatitit amerliartorterusaarsinnaavatit piffissaq tulliuttoq assigiinngitsualimmik pisiortullattaaleruit Bitcoiniuppat, Ethereumiuppat, XRP-uppat, sunaagaluarpalluunniit crypto bull market takkunnissaata tungaanut annertoorujussuarmik siorariaateqarlutit naammassisinnaavutit. Eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq Ultima periarfissiisutaa aqqutigalugu suleqatissarsiornermut periarfissaqarpugut aningaasarsiutigissallugu aamma. Piffissaq tulliuttoq oktoberip aallaqqaataata taasartagarput pre-launchimik taaneqartarpoq aallartikkiartuaaleruttormat. Inuit qulit qanimut suleqatitaraluit aallartikkuit ullunilu 90-inik tulliuttuni suliaqarlutit ullut tamaasa annikitsunnguugaluartumik ineriartortitserusaarut suleqatigiit quliinnaagaluarsinnaarlutik piffissaq tulliuttoq hunnorujunngorsinnaapput. Tassanilu aningaasat isertitatit 10.000 dollarit tikillugu allaat pissarsiarisinnaavatit. Crypto bull market takkuteriarpat taakkua aningaasat quleriaammik suli amerlanerunngorlutik uterteqqinneqarsinnaapput. Suleqatissarsiornertaa uani eqqartuinnarpoq. Maannakkut piffissami tulliuttumi aallartisarnitta ingerlatileruttorneranni suleqatigiit 100 pilersissinnaagukkit illit suleqativillu taakkulu suleqatissat nassaarisaat ullut 90 ingerlaneranni gameplan ingerlanneranni tusindinngortinneqarsinnaapput. Aningaasallu isertissinnaasat 100.000 dollariusinnaavatit. Bull market takkuppat quleriaataani amerlanerusunik utertissinnaavatit million dollarit taamaalilluni pissarsiarisinnaallugu. Taassuma takutiinnarpaa Ultima aqqutigalugu suleqatissarsiorneq innersuussilluni periarfissamik ingerlatsinermi ulluni tulliuttuni torrallaalluni ingerlatsisinnaagaanni. Illit naatsumik oqaatigalugu isaasalerlugu tuluttut aperineqanassaagaluaruit qanoq perlilertigivit taassuma tungaanut ingerlaqqinnissaa. Qanoq sulerusussuseqartigivit. Sulerusussutsit pilersaarusiorsinnaanerillu, pilersaarutit piviusunngortissinnaanerit tassani apeqqutaaginnarpoq. Apeqqutaanerpaaq tassaagami piffissami tulliuttumi qasujaalluni tunniutiinnajuissuseqarneq piffissaq tulliuttoq tunniusimalluni suliaqaraanni angusassaq annertuukasiusinnaavoq. Ultima periarfissiissutaa suliffeqarfik ukiuni arfineq-marlunni misilittakkanik assigiinngitsunik aqqusaagaqareerluni, iluatsittut iluatsinngitsut assigiinngitsut tamaasa aqqusaarfigereerlugit, uniinnarfiginagit aqqutissanik nutaanik ujartueqqinnermi, maannakkut killiffik suut tamarmik naqqaninngaanniit aallartittutut aallartiffiat assersuutitut taasinnaavarput. Ukiuni kingumut qiviarutta, ukiut qulit missaat kingumut qiviarutta, Bitcoini aallartiffigisimagukku peqqissimisarsimaguit, maannakkut periarfissaavoq Ultima aallarteqqiffiani peqataanissarput. Aallarteqqiffimmi taanna taaneqarsinnaavoq suut tamarmik aallaqqaataani, kisianni ukiuni arfineq-marlunni misilittakkat, katersoriikkat, piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik angusassaqarfiusussat, pilersaarutinik ulikkaarfiusut, assigiinngitsorpassuarnillu angusassanik aaqqissuiffioreersut, Ultima maannakkut aallarteruttorpai. Periarfissaq taanna atorlugu piffissami tulliuttumi tokenit pilersinneqartoq Ultima, hyperdeflationary tokenit taaliuteqartinneqarpoq. Taannalu naatsumik oqaatigissagutsigu tassaavoq sukkasoorujussuarmik ikiliartortunik tokeninik nunarsuarmi tigussaasunik peqaleriartuaarnissaq. Taamaakkamilu nunarsuatsinni Ultima tigussaasut ikiliartornerani inuillu atuisuusut amerliartuinnavinnitsinni piumaneqarnera annertoorujussuussaavoq. Taassumalu kingunerisussaavaa maannakkut nalingata 19.000 dollarit ataatilaarlugit inissisimasoq piffissami tulliuttumi 100.000 dollarimut killikkiartornissaa. Ilaatigummi taaneqarpoq nunarsuatsinni siullerpaalluni kryptop silarsuaani million dollarit Ultimap siullerpaalluni angujumaarpaa. Taannalu angunissaata tungaanut uagut pilersitsisutta suliffeqarfiullu pisortaanerata anguniagaat ullut tamarluinnaasa, killiffiillu ullut tamarluinnangajaasa, saqqummiunneqartartut nuimasunik saqqumilaartumillu pisortaqarnerput annertoorujussuarmik isumalerujussuuvoq. Nunarsuatsinnimi suliffeqarfiit imatut ingerlariaatsimut ingerlatsisuupput kryptop silarsuaani tokensit coinsillu piffissami kingullermi ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni 50.000 missarpiaat piujunnaarnikuupput. Maannakkut Ultima takutitaa tassaavoq pilersaarutit assigiinngitsut piviusunngorteqartaarneranni aporfiit assigiinngitsut takkuttaaraluartut aqqutissanik nassaartornikkut ingerlaqqinneq, pilersaarutinik allanngortitsiallannerit, anguniakkanik nutaanik saqqummiinerit, maannakkut killiffipput tassunga killitsippaa. Naatsorsuutigineqalerpormi nunarsuatsinni siullerpaalluni Ultima Tokenimi 1 million dollarit Ultima Token ataaseq taamatut akeqalerumaartoq. Taamaattumillu piffissami tulliuttumi nunarsuatsinni tigussaasut Ultima Tokenit programmimut inissinneqareersut, taannami programmi blockchainimut inissinneqareersoq Ultima Token tigussaasut amerlanerpaamik 100.000 tigusussaapput. Blockchainiminngaanniillu ullormut anillatsinneqartartussat, marketsimut inunnullu agguarneqaqqittartussat, Ultima Token 50-iinnaapput. Affaannanngortarnera ukiut sisamakkaanni, ukiut tamarluinnaasa affaannanngortartussaavoq. Ukioq ataasiunngitsorluunniit, tassami februaarip aallaqqaataani Ultima Token marketsimut anillatsinneqartartut 50-iusut februaarip aallaqqaataani affaannanngussapput. 25-innanngussagami. Ukioq ataaseq qaangiuteqqippat februaarip aallaqqaataani 12-innanngussapput. Arfinillit pingasut naggataani ataaseq. Ukiullu tulliuttut 2255 tungaanut ullut tamarluinnaasa Ultima Tokeninik anillattoqartarnissaannik. Nalingatalu qaffakkiartortut piffissamilu tulliuttumi tigusassatit aningaasat amerliartortut naaggaarsinnaassuupput tupinnassaaq. Inuunerpimmi sinnera tamaat isertitaqarsinnaanerit piffissami tulliuttumi aqqutissiuunneqartussaapput. Illillu nammineq iliuuserissat tassaaginnarpoq akuersissummik pigisaqalernerit piffissaq tulliuttoq oktoberip aallaqqaataaninngaanniit. Delegated liquidity poolimut nakkartitsiviit ullut tamaasa aningaasarsiassat takkuttartussaapput. Delegated liquidity pool tassaaginnarpoq nunarsuatsinni siullerpaalluni programmi taamatut aaqqissuunneqartoq Ultimap pilersitaa siullerpaalluni. Tassanngaanniillu delegated liquidity poolimut nakkartitsiviit smart contractimik pilersitsisussaavutit. Blockchainillu taanna smart contracti aqutaarnermut suliffeqarfiup allalluunniit sunniuteqarfiginngisaannik aqunneqarpoq. Qitiusumik inissisimasuunnginnami. Taamaattumik inuunerpit sinnera tamarluinnaat piffissami tulliuttumi aningaasanik tassunga delegated liquidity poolimut ikisisimaguit ullut tamaasa pissarsisinnaanerit aallartittussaammat. Ullormut pissarsiassatit apeqqutaaginnartartussaapput split tokensinik pigisaqartut qanoq amerlatiginersut. Inuummi ataatsip split token ataaseq pigisinnaavaa, tallimat pigisinnaavai, arlalippassuit pigisinnaammat. Taakkulu amerlassusaat apeqqutaallutik 50 split tokeninik pigineqartunut agguariarlugit split token pigisatit pissarsissutigisartussaavatit ullut tamaasa. Ullut tamaasa 50 anillatsinneqarpata ataatsimik pigisaqarsimaguit taamaattumik 50 pigineqartunut split tokeninngaanniit tamaninngaanniit agguarneqarpat ataatsimik pissarsissaatit. Tallimanillu peqaruit tallimariaataanik pissarsissaatit. Piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit aalajangigassat tassaaginnarpoq. Akuersissut pigisaq aallaavigalugu split tokensinik pigisaqarsinnaanerit ammartussaavoq. Ullut tamaasa pissarsialissaguit delegated liquidity poolimut aningaasanik illikartitsisussaavutit. Aningaasallu tigussaasut nunarsuatsinni Ultima tokens kaaviiaartuninngaanniit tiguneqarpata blockchainimut mattunneqarlutik inissinneqartussaapput. Taamaattumik Ultima tigussaasut piffissami tulliuttumi tigussaasut ikilerujussuartussaapput. Ikilerujussuarpatalu tigussaasuninngaanniit ullormut 50-inik anillattartuninngaanniit nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Aallartiaarneq imminut akilersinnaanerujussuuvoq taamaattumik. Eqqaamasassat ilikkagassallu piffissami tulliuttumi tassaapput. malittarisassavut pingaarnerpaat tallimaasut. Siullertut. Malittarisassat siulleq. Akikinnerpaaffiani suulluunniit pisiarit nalitunerpaaffianilu tunillugu. Killormuunngitsoq. Inuit nalinginnaasumik eqqarsartaaseq malillugu assigiinngitsunik pisiortortut aallartittarpugut suut tamarmik nalittoriartornerata nalaani. Taanna killormut saatsikkiartuaassavarput, nalikinnerpaaffiani piseriarluta nalitunerpaaffiani tunillugu. Aappaattut, piffissami tulliuttumi pigisavit pingasoriaammik allaallu quleriaataa tikillugu naleqarnissaata tungaanut uninngaterusaakkit. Imaassinnaavoq ukiut pingasut ingerlaneranni taamaaliortariaqarpusi. Taannalu ilikkagassaavoq kryptop silarsuaani iluatsitsilluni ingerlalissagaanni. Iluatsitsillutit ingerlalissaguit naammagittarsinnaanerit, noqissinnaanerit tassani annertoorujussuarmik unammillernartussaavoq. Pingajuattut, piffissami tulliuttumi tokensinik qaammatit tamaasa, allaallumi ullut tamaasa annaasaqarsinnaanerit annikillisarniarlugu pigisatit amerlisakkit. Ultimalu aqqutigalugu ullut tamaasa pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Sisamaattut, annaasaqarnerpit nalaani tunisarnaveersaarit. Utaqqissaatit pigisavit nalittoriartornissaata tungaanut. Soorunami ulloqartarumaarpugut annikitsunnguamik tigusillattaalluta pisariaqartitatsinnut pisissagut, taanna ajunngilaq, kisianni pigisatit tamakku kammaveersaakkit. Nalittorpata aatsaat tunillugit. Tallimaattullu pingaarnerpaaq, qulaani sisamat taakkartukkagut sukkulluunniit unioqqutinnaveersaakkit. Taamaalillutit piffissami tulliuttumi Ultima Tokenip ukiukkuutaartumik affaannanngortarnera aallaavigalugu piffissami tulliuttumi atuisuusugut amerliartornitsinni nalinga qaffakkiartornerani ullut tamaasa pissarsisinnaanerit ammarpat annaasassatit minnerpaaffissaminiipput. Minnerpaaffissaminillu oqarutta Ultima Tokenip piffissami tulliuttumi pigisatit, split licensit pigisatit, inuunerpit sinnera tamaat pigisinnaavatit. Piumaguillu taakkua pigisatit tamaasa tunisinnaavatit. Annaasaqanngilluinnartillu piffissami tulliuttumi ingerlaqqillutit. Ullut tulliuttut maannakkut marluinnanngukkut. Uani kisitsisit iluarsineqanngitsoorpoq, tallimanik allaqqagaluartoq. Kisianni promo ingerlasoq maannakkut iserfigilaassavarput, ullut marluinnaasut erseqqissaatigissavarput. Ullumikkut 20-ani immiussini ingerlanneqarpoq, 22-ani pingasoriaataanerminngaanniit marloriaataannarmik pissarsisinnaanerani, split limitinik pissarsisinnaanerput 100 procentimik ilanngartussaavoq. Minnerpaaq pisiarigutsigu 1000, minnerpaajunngilaq. 1100 pisiarigutsigu promo eqqorsinnaavarput. Tassungalu imarisai split limitit pingasoriaammik pissarsilluta. Licensit pingasut pisiarinngikkaluarlugit ataasiinnaq pisiaralugu. Licensit pingasut imarisinnaasai pissarsiarissavarput 1100-mik pisigutta. Promo aappaa 11.000-imiippoq, promo angineq 110.000 euromiippoq. Taakkulu piffissami tulliuttumi 23-ninngaanniit qaammatip naanissaata tungaanut tassa 30-ani atorunnaavilluni atorunnaartussaavoq. Taamaattumik ullut tulliuttut marluk ilinnut pingaaruteqaqqissaartuupput. Split limiti pigisinnaasat annerpaaq eqqorukku maannakkut pingasoriaataa. Limiterput promorput aallarteqqaarnerani tallimariaataanikuuvoq, aamma sisamariaataanikuuvoq, maannakkut pingasoriaataa illit maannakkut angumerisinnaavat. Taannalu angumerisinnaagukku piffissami tulliuttumi limit taanna atorlugu, aningaasat pissarsiarisinnaasat split limit atorlugu, ullormut splitsinik pissarsisarnerit annertoorujussuanngorsinnaavoq naggataani. Ullunilu tulliuttuni pingaartumik ukioq manna Ultima aqqutigalugu aallartikkuit aningaasaatigut ineriartorterusaarnermi aningaasat isertitatit assigiinngitsunik pissutigillattaakkit. Bitcoiniuppat pisigit, Litecoiniuppat pisigit, XRP-uppat allaappataluunniit soqutiginartissinnaasat illit nammineerlutit aalajangiiffigisussaavatit. Taamaalillutit crypto portfoliomik peqalissaatit, bull marketsimut piareersarnerit aallarterissaat. Bull market takkunnissaata tungaanut pigisatit uninngaterusaarukkit piffissami tulliuttumi nalittoriartornerpaaffiani tunillugit aallartikkukku naggataani pissarsiassatit annertuukasiupput. Annertuukasiit taakkua piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit aqutarnik piffissami tulliuttumi aningaasaativit quleriaataa, 20-riaataa, allaalluunniit 100-riaataanik peqarlutit naammassisinnaavutit. Taannalu iluatsissappat malittarisassavut tallimat taakkua eqqaamaqqissaartariaqarpatit. Siullertut, nalikinnerpaaffiani pisigit, nalittornerpaaffiani tunillugit. Piffissaq tulliuttoq nammineq pigisatit ukiut pingasut tikillugit imaluunniit pingasoriaataa quleriaataalu tikinnissaata tungaanut paarerusakkit. Annaasaqarnermik tunisaqanngisaannarpoq. piffissaq tulliuttoq taakkua malittarisassanngoramik ingerlateqqissaarukkit piffissaq tulliuttoq ilinnut annertuukasimmik pissarsiffiusinnaavoq. Pissarsiffigisinnaasat siulleq Ultima aqqutigalugu ullut tamaasa pissarsisinnaanerit ammarpoq. Oktoberip aallaqqaataani delegated liquidity poolimut nakkartitsiguit aqaguaninngaanniit pissarsisarnerit aallartittussaavoq. Taamaalillutit kryptomi isertitaqalernerit aallartikkumaarpoq. Taakkulu isertitatit piffissami tulliuttumi bull market takkunnissaata tungaanut piareersarnermut atuiffigikkit. Annerusumik aningaasartuuteqartinngikkaluarlutit assigiinngitsunik kryptonik pisiortorit nalittoriartorpatalu aatsaat tunillugu. Maannakkullu qanimut suleqatigisagut annertoorujussuarmik misilittagaqartut allaammi ataatsimoorluni misilittagaq qiviarutsigu ukiut 30 sinnerlugit kryptop silarsuani ingerlatsereerput. Taakkua misilittagaat atorlugit piffissami tulliuttumi pigisarnik amerlisaanissamut aqqutissarnik. Aqqutissiuuppatsigit siullermik Ultima aqqutigalugu aappaattullu kryptop silarsuani assigiinngitsut tamaasa aqqutissaasinnaasut siunnersuutillu kalaallisut ingerlanneqartartut atorukkit pigisatit piffissami tulliuttumi annertuukasinnguarsinnaapput. Neriuppunga immiussineq ilinnut uiallitsitsisimassasoq, naggataatigullu soqutiginninnermik pilersitsisimassasoq. Taamaassappallu immiussami uanga ilinnut siammaasoq oqaloqatigiuk qanoq ilillutit Ultimap silarsuani pulatersinnaanerlutit. Ajornanngitsuararsuuvoq. Linkimik nassinneqaruit immersuissaatit. Akiliuteqartariaqanngimmat. Ullunilu 30-ni tulliuttuni periarfissaqarputit suleqatissarsiornertaa ingerlakkukku akiliuteqanngikkaluarlutit piffissami tulliuttumi isertitaqarsinnaaneq. Periarfissatsialassuuvoq illit nammineerlutit atorluarukku annertoorujussuarmik angusaqarfiusinnaasoq. Suleqatigiinnissat qanimut suleqatigilersinnaanissat qilanaaralugu utaqqissavarput saaffiginninnissarni periarfissatit ammapput. Taamaattumik immiussamik nassiussisorisat oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Qujanarlu malinnaagassi.